Bison karbo mau diganti blok mesin sama seher sama ringnya karena kondisinya sudah rembes nih, rembes dan bocor. Dari kondisi packingnya, olinya sudah mulai pada keluar nih. Kalau dipaksain ini motor sering mati, businya basah terus. Ini kita bongkar blok head atas dulu nih. Blok head atas, tutup headnya udah saya buka. Saya juga sudah beli blok satu set dengan seher sama ringnya nih di Shopee. Ini saya beli blok mesin sama ring seher satu set di online. Nanti coba kita buka terus kita pasang. Saya copot satu persatu nih. Ini untuk busi nih saya copot dulu nih busi. Kenapa taruh di bongkar ya? Businya sudah copot. Tali. Ini saya udah copot bagian ketangnya nih, dan untuk rantainya nih saya ikat pakai kawat nih, takutnya dia turun ke bawah. Kalau udah turun ke bawah repot, terus bongkar blok bawah. Kotor ngatus. Narik kotorannya bagus ya, awet ya. Lawing sih kok. Kalau kotoran kurang bagus ya sama jebol-jebol lagi. Mendingan ganti blok sekalian, beda tipis. Ini kita copot baut-baut yang di blok head sama blok tengah nih yang mau kita ganti nih. Nalpot dicopot dulu. Nalpot. Oh iya. Ini kita copot dulu untuk knalpot. Knalpotnya kita copot dulu. Curolah sudah. LL. Oh, LP sih manual. Dawa sih. Kunci tek. Ini kita copot knalpot dulu nih. Terus Pakai impact mas bro. Knalpot sudah kita copot. kowe karep iki potong. Apa?
Nah, cekel. Sekali ya. Ini ketangnya kita pegang nih, takutnya dia turun ke bawah, Mas Bro. Ini ketang kalau turun ke bawah ribet, terus bongkar apa namanya blok. Kita tinggal buka head urung ya. blok yang bawah. Buka lagi ya. Kita congkel aja begini nih Mas Bro. Nah dia udah ini, udah apa namanya, udah kendor. Yang mau kita ganti nih bagian ini nih, blok ini yang sama ring seher 1 set. Ini angkut tuh guys. Sampai gini angkut tuh. Lidah ketangnya kita copot, lidah ketang kita copot. Sabar, santai sih, santai. Alon-alon santai kerjanya. Gue apa nih gue? Nah aku Nah, sing kita alon. copot lidahnya. Alon-alon santai. Nyaklik nih. Ini ketangnya, Nyangkut. ketangnya kita rantai Ketang ketangnya. karo kowe nyangkut ya. Makanya orang bisa metu. Ketangnya kita Kon ceklik deh, Mas nggih. Mau nih kon dibuka ora. Coba di situ. Bos apa kan tipe kan? kita copot dulu nih untuk tonjokan ketangnya nih. Karena dia nahan rantai, makanya blok bawahnya nggak bisa dicopot nih, alias masih kencang nih. Nah, kita udah copot nih untuk tonjokan ketangnya. Terus kita tarik pelan nih Mas Bro. Pas ketangnya turun ke bawah nih saya pegang, rantai ketangnya saya pegang nih supaya dia nggak turun. Nah seperti ini nih Mas Bro. Kita cantolin lagi nih untuk rantai ketangnya. Rantai ketang kita tahan pakai ini. Untuk cara masangnya, piston set dan ringnya seperti ini nih Mas Bro. Ini kan ringnya ada 4 nih. Untuk pemasangannya seperti ini nih Mas Bro. Jangan sampai salah masang. Perhatikan Mas Bro masangnya. Dan dia jangan sampai kembar ya Mas Bro. Untuk celaknya dia harus nyilang, minimal itu ada jarak di antara ring itu, jangan kita kembar. Kalau misalkan ruangnya kembar itu nanti tetap merembes atau bocor. Goreng sing anyar. Goreng sing anyar. Iya. Goreng sing lawas masih nempel gini.
Ini untuk ring yang ketiga ya. Ini ring yang ketiga, pemasangannya di lubang yang tengah, garis tengah. Nah, ini ring yang keempat nih, yang di garis yang up atau atas piston. Nih kita sudah terpasang semua nih untuk ringnya. Ring kita sudah pasang semua. Untuk celahnya nih usahain jangan kembar begini nih. Ini kembar nih celahnya nih. Kok digeser? Nanti kita geser supaya dia nggak rembes. Kalau kembar dia rembes lagi. Oke mas bro. Pemasangan pistonnya, piston yang baru tadi. Kancingan iki. Anak tang pucuk or ting tang iku. Tang lancip. Tang lancip simpe kan. Kita kira. Nah untuk kancingan pen piston. Blok ngomong bayar kuat terus. blok sehernya nih. Tuh udah pasang. Gue sing ngerang-ngerang. Baru mancing pen ya. Goyang. urung pas. Sarung pas. Mana ringnya? Ringnya terlepas. Ringnya. Ini sudah terpasang nih untuk blok setnya. Ini kelihatan tuh untuk pistonnya yang baru dan ringnya. Kita tinggal cari top up-nya. Top up-nya. Kita top up dulu. Angkat. Ya, Ceklik. sayur aja lah. Kita cari dulu untuk top up-nya Sayur sop. supaya bisa disetel. Ini top up guys. Pasangan blok head atas. Untuk pemasangan head atas.
Ito ngerti pencer gue. Kayak nyangkut nih giyak mana tiset tuh. Mana tiset posisinya. Nah iya. Terus Tensioner itu. yang harus singgahan singgahan tiset ya enak pas. Kini nyangkut tuh rek. Boleh blok singgahan. Itu kan nyangkut tuh ngono. Nah ya gue. Wes. Ya sih. Bisa durek yang nyangkut gitu. Mana gue mau kondisi sih. Mlebu durung nek wis mlebu kena kabeh. Wes. Kawat sim kawat kaim iki. Kawat keteng ini aman. Ini ketengnya kita pakai kawat biar aman mas bro. Kalimat center. Ngangkat itu. Ora. Sebelah ini ngangkat ke tingdang. Angkat preman. Udah pasang blok atas, rantai keteng, packing. Nanti tinggal kita tutup headnya, head atasnya. Ini untuk bagian yang diganti nih, blok bawah dan ring seher set. Ini blok atasnya udah kita pasang sama rantai ketengnya. Tinggal kita tutup headnya, terus kita cobain mas bro. Sudah pasang semua nih untuk head atas, blok bawah, knalpot, sama ini tangki sementara nih belum saya baut nih. Karbu juga sudah saya pasang nih karbu. Kita tes dulu nih, untuk tes dulu kita on kan, kita starter. Ini sudah kita pasang bloknya nih, kita tes nih. Untuk blok bawah ini yang baru kita ganti nih sama ring seher satu set. Knalpot sudah kita pasang. Tangki juga ini buat ngetes doang nih, belum kita kencangkan nih untuk baut-bautnya. Buat ngetes nih untuk
Untuk bunyinya nih seperti ini masih Ryan ya. Dol. Ryan itu Hah? Oh, bekas bawahnya jangan digeber ya, kecepatannya ya cukup 40 sampai 50. Penyesuaian dulu kalau karena ring sehernya masih baru sama bloknya. Nanti kalau digeber-geber lagi, jebol lagi, bocor lagi, rembes lagi. Oke Mas Bro, tinggal kita rapikan nanti nih. Untuk berikutnya, untuk ini ada asap nih karena sisa-sisa oli yang kemarin yang rembes atau bocor, nanti juga hilang sendiri kena panas. Oke Mas Bro, ini motor Bisonnya yang sudah diganti blok. Iya, bawa ke sini aja. Sudah saya pasang nih untuk tangki, sayap, kondom, dan bodi belakangnya. Ini kita jangan geber-geber dulu ya, karena blok sama ringnya masih baru nih, masih butuh penyesuaian atau istilahnya itu masih Ryan. Oke Mas Bro, demikian untuk video kali ini, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.